Hepinize merhaba canlar, kardeşlerim. Şimdi biliyorsunuz havalar soğudu. Grip, öksürük, nezle, herkes dışarıda. Kimileri böyle öksürüyor, kimileri be diye öksürüyor. Siz de yaşıyorsunuzdur muhakkak. Arkadaşlar öksürürken dışarıda, hapşırırken değil mi? Çocukken eğitim alıyorduk böyle kapatın ağzınızı filan. Tabii ki herkese söylemiyorum yani ben etrafımda görüyorum. Neyse, muhteşem, hızlı ve çok şifalı bir formül var yine arkadaşlar. Şöyle önce malzemelerimi göstereyim. Bir adet limon, şöyle bir soğan. Ben kırmızı soğan tercih ettim. Daha sağlıklı, daha vitaminli çünkü. Beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Şöyle bir bal, markalara takılmayın. Şöyle bir de su. Hayat için her zaman su. Arkadaşlar, yapmamız gereken bir adet soğanı arkadaşlar 2 bardak suyla 15 dakika boyunca kaynatıyoruz. Daha sonra 5 dakika dinlendirdikten sonra arkadaşlar bir adet limonumuzu komple içine sıkıyoruz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı da balık ekleyip bu karışımı karıştırıyoruz. Böyle aynı yani bu nasıl söyleyeyim size kapaklı bir kabın içinde arkadaşlar bunu buzdolabında saklamamız gerekiyor. Ona göre muhafaza etmeniz lazım. Böyle kapaklı bir kaba koyduktan sonra buzdolabında saklayacaksınız. Ve günde arkadaşlar bir yemek kaşığı bunu alıp şifa niyetine yiyeceksiniz arkadaşlar. İnanın 5 dakikada aynı başlıkta bahsettiğim gibi öksürük, grip, nezle hepsine iyi geliyor. Öncelikle öksürük için tabii ki. Neden? Havalar çok soğudu arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Tedbirsiz davranıyoruz. Şimdi çok da sözü uzatmıyorum. Yine aynı şeyi tekrar söylüyorum. Yapılışını ve malzemelerini de aşağıya ekleyeceğim arkadaşlar açıklamaya. Şifa için bu formülü tüketin. Yine diğer videolarda olduğu gibi bana bol bol dua edeceksiniz. Biliyorum. Allah razı olsun. Ben de sizlere dua ediyorum. Umarım şifa olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın canlar.